稍微也话走心大林爱大号客家那巴特克山那巴萨亚都走双浪金刚马拉松真爱走 kaniyan mazamun lazat matiu爱大yan tangita sao pasaya pa zao takawakian ay tong kwanchu nani yaw kaya suzukan na to zao kalitin siya ay zao nay saksakayan ya zao uturu zao zao menuvian na ay zao nay sim pasaya sim sokas pasaya ti to zao tas kawaruan ay to zao pakazi ta zao kazkazana lazing zao matitaita to na zao ay saksakayan. Makakayo tapusong katawan jina ay lazan zao yawazan na sakay lazing na ay titan kaniyan malizak tasyan masong ta zao kangit ta unu dima pulalan ya urusa tanan zao manuvi makakayo. 3、2、1，请注入2021东海岸。 Sawi yaw simtalin ay takaw hakana tangi pasayati. All the things that I've abused, how am I expected to have no regrets? Usawama manuvi kanyao itong kwansu pasaya tu ija ke patungaya tu lazing maipa melaitau lazat jumana patapunana tu tamu semuzok tu saksakayan ay zao kanangi tu tamu. 金刚马的部分呢，我们会经过这个长光啊、真饼啊，还有这个大巨来，一直到静浦部落。那我们沿线的这个补给品呢，我们都会用在地的这个部落的特色美食。 Lapusana patakan zao pakan jina takacawan ay tong kwansu liao ni pasayan na tukak nganang kanunungan tatalazingan kaumayao mazmunti zao mutuki ay tunangan tomuhang pamatangi. 完全客满，全长滨乡民宿全部都客满，经常性，因为他们觉得生活就是永久的稳定下来才是最重要。 Zumana tangita sao katitingsian ay jinaza utong kwansu patapunana tu saksakayan ta uspat bulalan siya nga tuti tu zao pakaji ta mahanghang jina ay lazan kinunong tu zao hatinya usyak lazanan ay temuzu tu singko jina ay temuzu tu zao kasibu ya unam petinya uwalo jina ay katitingsian ay zao ta unam bulalanani semuzok pa tu syukulansi jina kabawa ay 铁人三项 jina ay na zao siya nga tu takawakian ay saksakayan tihuyo sumano ay.